Woto ne yaa sãntr wɛsa kamba sẽn be wogdgo n yõgen waazu kãsenga segtãmbrã kiig rasem a naas ne rasem a nu kʋdgo ne karen-saam kãsenga Sheik Yaya soore. Waazu kãngã yõgenga loogr poore tõnd paamda d karen-saamba bãmb sẽn wa n zĩnd kʋdgo segtãmbrã kiig rasem a naas ne rasem a nu wã bõe yõodo la bãmb wa n dɩk n taas kʋdg rãmba bɩ tɩ naag taab n kelgd karen-saamba Émergence de l'islam micro wã zugu. Bismillahi rahmani rahim. A pipi nanda yaa Wẽnnaam barak pʋʋsgo tɩ ãdem-biig n tʋʋm fãa yaa a yaa koɛɛgda a sẽn leb n tõog n tʋmame yaa Wẽnnaam sõngre yelle d sẽn wa ka kʋdg hal zaamẽ wã d pʋʋsda Wẽnnaam barka a ne tʋʋm ning sẽn pɩʋʋga fãa gilli. Pipi nan la yãmb fãa sẽn mi tɩ yaa kʋdg koamba sẽn be wagdgɔ, Sheikh Ibrahim namba, Sheikh Daoud Nana namba, la zẽng sẽn pa bãmba la sẽn naag tɩ d yã taab n wa wã. Donc kɩtame tɩ waangã reng n tara barka tɩ pipi d na n wa sõs ne taaba yɛ khʋtba wã. Khʋtba wã me yẽgre yaa sẽn na yɩl tɩ yɛmb mengã bãng t'a a yaa valenga tɩ pãngã ne naamã fãa yaa Wẽnnaam n so la yɛmb me bãng Wẽnnaam sẽn dogelga yɛl ninsã t'a tõnd tika Wẽnnaam pãnga t'a yɛla fãa manege. Rɩl yẽ kɩtame tɩ d bao hadisi sẽn togend gom-kãngã ya Abi Dhar al-Ghifari hadisa be Sahih Muslim pʋga tɩ bõn hadisul kudusi nan paasa yiim n soaba ya wo misrã d sẽn tog n kaaga mikame tɩ beela misrã yaa kʋdg biig n mete tɩ tõnd sũ-noogã meng lebg n paase ne misrã bedelmã leb n yaa tõnd neba Wẽnnaam sẽn lok b arzegs tɩ b na n nidg pãnga tɩ a yaa tagma sõng n kõ tõnd tẽngã tɩ d miyame tɩ tẽngã koam wʋsg sã n tõog n yals ne woto tõnd wat n tar la sek n menga d mensẽ d tʋʋmã fãa gilli tɩ tõnd pʋʋs Wẽnnaam barka la d leb n kos Wẽnnaam n kõba tɩ Wẽnnaam paas b arzɛkã la ned woo neb sẽn tʋmd b tʋʋmã buudu la neb woo neb sẽn nan pa tʋʋm la b rat n tʋme Wẽnna sõng b fãa gilli. N na n wa tʋg n paasa a tãab n soab mosã yaa conférence sẽn maane yʋngẽ wã yẽ me yaa ma-biirã yelle la d goam yã tɩ rasmã noorã tõnd me sẽn gomd ma-biirã yell n yɩlemdẽ wã pa wo bũmb a to n be be la yaa tɩ tõnd lislaambã bãngẽ tɩ tõnd sã n wa valemde tõnd lislaangã kẽng taoor wɛɛngẽ la tõnd dĩinã zẽkr wɛɛngẽ yaa mia biirã kotẽ la tɩ tʋʋl n valemdde la tõnd sã n mao tɩ ma-biirã paam pãnga la a wom biisi tõnd tʋʋmã fãa me paamda pãnga. Rel tõnd me sẽn dat tɩ tʋʋmda paam pãnga rel tɩ d pirs taab ma-biirã yellẽ wã tɩ ãdem-biis sũurã gũsdame sũurã sẽn gũsdã a rata nekre rel mumin sũurã sõor wʋsgã pa ki ye la gõyam la a sã n paam nekre la a paam toglgo a vʋʋgdame a yikda sõma. Rel kɩtame meng tɩ yʋng n wa a zuwã zĩig pʋgẽ ma-biisã sẽn zoe n kõ tɩ nafame nafam wã menga yẽ meng zoe n yaa sũ-noogo la tõnd me tʋlsmã yaa sɩd yɩ tekre a ne tõnd menga la d ma-biisã fãa gilli tɩ d tõog n sɩd gãmb ma-biirã sõma la d tʋm tɩ wom biisi. N na n wa tʋg n paasa naas n soab mosã yaa wala wa yibeoogã yaa rũndã samidi wala yãmb me sẽn mi tɩ yaa tʋʋm kãsenga mouvement sunnite sẽn da yõgene kʋdg tẽngã pʋgã ka ne wala wo nebã kareng yelle tɩ d mime tɩ dĩinã me pa tõnd kẽng taoore tɩ pa yɩ ne bãngre. Rel bãmb me sẽn yõgenegã yaa sẽn na yɩl paam n karem koambã yaa koambã fãa la b nia wã dat n karema la nebã wʋsg tẽem tɩ wala wo koamb ning sẽn karemd b frãnda bala la b rata tɩ sõor wʋsg koamb nins sẽn karemd madrasã wã dĩinã karenga b pa wat ne bãmba ye. Or pourtant sẽn karemd b frãndã bãmb me yaa b sẽn basb tɩ b wa vʋʋse la b sẽn wa n na n karem dĩinã. Rel yãmb koamb nins me yãmb da kar kẽes tɩ b karemd dĩinã wa vʋʋsã pʋgẽ yaa pa yet tɩ bas bãmb me tɩ b rayge yãmb tʋg n waa ne bãmb fãa tɩ b ye naag taaba. Rel kɩtame tɩ sũ-yẽ noomã wʋsgo ne lislaamba wʋsg sẽn bãngẽ tɩ baa tɩ fo biigã karemd dũni wã karengõ yaa tɩ la tɩ fo mao t'a paam dĩinã bãngre la neb sãn da me n ket n pa mi rẽnda ye tɩ kɩtame tɩ b sẽn lagm n maan pagba poorẽ d ye paamã waazu n tar tõkr ne yel-kãngã na n le kõ taab vẽenem tɩ d paam n nidg pãnga a ne bãngrã baoobo. Rel zaam n waangã a sɩngrɛ baasgo yaa yel-kãensã zug bal la d sẽn gilmã tɩ d pʋʋsa Wẽnnaam barka. Ne Wẽnnaam sẽn maan segl sõng ning tɩ tõog t'a a pid laafɩ wã kot Wẽnnaam t'a paasd fãa barka, kot Wẽnnaam t'a paas tẽngã me barka. Tõnd me sẽn wa wã, Wẽnna paasd fãa gill kɛpɩ wã barka, tɩ Wẽnnaam sõngame tɩ d waagã me yɩ complet, tɩ d zãyad kasɛt rɩkdba tɩ fãa lagem yaa sẽn pidi wã fãa yaa dĩinã na sãeegã tɩ yaa kʋdg ka yẽla d maana la d tara tẽ-sõng t'a na n lebga dũni wã fãa yelle, nebã fãa paam n nafɛ. Donc d na n pʋʋsa yãmb barka tɩg n yɩɩd ne tʋʋm noora emergence lislaamã, tɩ Wẽnnaam kell n paas barka. D karsaam kãsengã loogr poore, tõnd paamda président n kõ mumã sũnite sẽn be kʋdgo tɩ yẽ pʋʋsd n la n vẽnegda sũ-noogo ne centre wɛsa kam sẽn be wogdgo n yõgeneg tʋʋm kãnga bɩ tɩ na taaba n kelgba émergence de l'islam micro wã zugu. Alhamdulillah, nga ne sũ-noogo n kõ tõndo n yaa président régional mouvement sunnite centre ouest pʋkane ned karen-saam dãmba sẽn maan anie wa nan ka tõnd rasẽm a yiibe. Donc tõnd sũur noomã ne tʋʋmda kɔ tõnd pʋʋsd Wẽnnaam barka, tõnd maand b doosd pãng tõog tɩ ka Wẽnd sakra poore. Donc tõnd kotẽ tɩ tʋʋm kãngã buudu a yɩlem kɔa t'a sã yɩlem Wẽnd sakra poorẽ, a na n nafa tõndo la yɩ b naf région wã, naf Burkina Faso fãa gill, inchallah. Bon, sã ne yit korengã wɛɛngẽ a zulɩsã yaa wʋsgo pipi zu-loɛɛgã yaa karen-dotã ka be n paasd yiibu yaa wa karen-saambã sẽn goma nigame tɩ nebã pa wat neb koamba ye, tɩ d kotẽ ned ning sẽn tõe n yɩ sababu tɩ d paam karen-dotã Wẽnd sakra poorẽ n keta bãngdbã na n dɩk n taase tɩ neba pirs neba tɩ b wã neb koamba kɔa Wẽnd sakra poorẽ. D na n pʋʋsa Wẽnnaam barka tɩ no-kẽndr ning zoe n yit tɩ kʋdg pʋgẽ wã kaane ne sẽn yit waga la bobo nigame tɩ kʋdg koam sẽn be waga ne bobo b zoe n yõngname, b yõngname sẽn yit wa korengã yella. Tõnd me sẽn be région pʋgẽ wã, tõnd me rɩka zu-loeesã n taasme b be a manegr zugu, ba me yõngname b sɩd teenda tõnd pãng tõog tɛ kɔa tɩ d ket n maan appel koambã sẽn ket n be b zĩis taaba bɩ b sɩd sõngr tɩ d be zu-loees wʋsgo tɩ yit karen-dotã kɔa. Karen-saam-dãmbã yẽ maanda nidg pãnga la karen-dotã sẽn ka beene a yaa zu-loɛɛ wʋsg kɔa Wẽnd sakra poore. Donc kɩtame tɩ tõnd me maana nidg pãng d pãng tõog tɛka ne sẽn yit mise pʋgẽ menga misr pʋgẽ vɩ wã pa yalem ye, vɩ wã sẽn pa yalmã kɩtame tɩ fo na maana modɛl bʋgo la en attendant fo me na n yõgda ne kɩdgenda la fo maan appel la ne koambã sẽn be kɩremsã tɩ b sɩd ges n sõngr kɔa Wẽnd sakra poore. Mam yaool koɛɛga, bon, nigame tɩ yaa sũ-noog kɔa la Wẽnnaam bark pʋʋsgo. Tõnd pʋʋsda kʋdg koambã sẽn be zĩig gill fãa kɔa n tɩg n yɩɩde waga la bobo, tɩ tõnd kotẽ sẽn be b extérieur me a fãa wʋm tõnd appel la bɩ b sɩd sõngr kɔa Wẽnd sakra poorẽ tɩ d fãa yaa dĩinã na kẽng taoora kɔa, inchallah. E président wã loogr poore, tõnd paamda ãna, tõnd paamda président argẽ wã sẽn kõ tɩ sulu nina sẽn be wogdga centre ouest kam sẽn be wogdga tɩ yẽ vẽneg tõndo ne tʋʋm nina bãmb sẽn wa n tʋma ne tʋʋmde sẽn na togl n watẽ tɩ bãmb na bõosd Wẽnde tɩ Wẽnnaam kõb tõogo tɩ b tõog n pidsi bɩ tɩ na taab n kelg président de argẽ wã émergence de l'islam micro wã zugu. Pʋʋsda Wẽnnaam barka, Wẽnnaam barka poore kota pʋʋsda tɩ kõ Wẽnnaam nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne zakram la sahabse. Donc alhamdulillah, rũndã yaa raare kʋdg kaane yaa tɩ d wa ka ne karen-saamba sek yaa yaa soore tɩ waoongã sababa mikame tɩ yaa cour de vacances n zĩnd kaane tɩ bãmb tar tʋr-sõng ne morta a wa sõngba ne clôture kɔa. Alhamdulillah, tõnd sẽn tar mesag sẽn na n kõ tẽngã rũndo tõnd sũndo rãmba yaa tɩ tõnd sẽn tʋls ma neba yaa tɩ goama mõra yẽ maana tõnd pʋ-peelem, maana tõnd pʋ-peelem tɩ pʋ-peelemã pa tɩ n sɩd kɔa. Wẽnnaam yʋlsame b kõ tõnd vẽenemã tɩ vẽenemã yaa bũmb sẽn tolg n pidi tõnd dat tɩ wẽmba rɩke tɩ a kẽ tʋʋm pʋgẽ mosã kɔa tɩ ãdem-biiga yaa wa fo sẽn ka kẽeme tɩ fo wa paam ne t'a wa na n tɩ foogo. Tɩ pʋgã poor fo sõm me yiki pʋʋs Wẽnnaam bark f zaame. Dẽnde tõnd sẽn boond neb ninse sẽn yaa wala tõnd me nengẽ ne neb nins yaa yãmb sabab yĩnga tʋʋmdã na wa zõa na n sẽegame kɔa tɩ modge tɩ b rɩk goamã tɩ tʋʋmã wõrga goamã tɩ lebg tʋʋma ne la tõnd tʋlsmã n yɩɩd kɔa. Alhamdulillah, mim tɩ tʋʋmã yẽ dĩinã tʋʋmã ka tõe n tʋmsa. Tõnd me yõgda tɩ pãn tõog tɛka tõnd yẽ tɩ n tar pʋʋs rãmb na n maan yaa wʋsg kɔa. Dẽnde kala ka wẽnd sakr poore temsdame n na n kẽ séminaire pʋgẽ kɔa tɩ yẽ yaa tʋʋm ne yaa bũmb sẽn pa la yɩɩd yaa bũmb desembrã pʋgẽ la tõnd sõng n maan séminaire kãng kɔa. Tɩ séminaire me fãa gill yaa tʋʋm yɛngã bala yaa tʋlsmã yaa nebã na paame n yaa formation na ne conférence rãmba na zĩng wa rasem yiib rasmã tãabo tɩ d temsdẽ kɔa tɩ d kot nebã tɩ b wa tɩ naag taaba n sõnge tɩ sõng Wẽnnaam diinẽ tɩ rũnã wã. Alhamdulillah, tõnd poor na leng n pʋʋsa Wẽnnaam barka tɩ mim tɩ ãdem-biige tʋʋm wo tʋʋm fãa fo n tʋme yaa bãngsa tɩ yaa Wẽnd n yols n kõdo. Dẽnd pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yol tʋbmã buud ne taaba n kõdo. Yẽ poore na n pʋʋsa kʋdg rãmba n sɩng wala nin-kẽemba yaa d ba rãmba n kẽng ne wala limaamse n bɛ kaane la zẽng pa yenda yaa nin-buudã fãa gilli n tõog wẽn dee sõnd yaa sãam sẽn yi wogdgo depuis zagem tɩ d bɛ ne taaba yaba pa tõd n yi taab baaba modga zĩnd ka zaame wala la gom tɩ looga n wʋtba. Yẽ poore n maan waazu magriba ne sãafã sʋka ket n bɛ ka rũndã samedi wã la clôture pʋgẽ hal tɩ nebã meng paa tɩ b looge. Dẽnde tõnd pʋʋsda kʋdg rãmbã wʋsgo ne Wẽnnaam n yols n kõ tɩ bãmb me tõog n dee tõndo rasem yiib yaoog pʋgẽ wã. Pʋʋsda Wẽnnaam baraka n na wa tɩ baase n na n pʋʋs yãmb media wã rãmba tɩ yãmb nengẽ wã tõnd mim tɩ tõnd ka tõe n pʋʋs yãmb d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõng yã y tʋʋmã pʋgẽ kɔa tɩ yãmb sẽn yaa ne zib ninga yaa zib kãsenga n yãagd daawa tɩ d maan doose tɩ neb nins me mi tɩ daawa pa tõe n kẽng tɩ ka tũ ne tõoga b ges media wã yelle. Media wã nafa wã yaa bedre Wẽnnaam diinã pʋgẽ kɔa, surtout wa n tɩ yɩɩda neb nins sẽn yaa sẽb ne sũnna na kẽng taoora. D maanda doos n kõt yãmba Wẽnna ning yãmb Wẽnna yao yɛl-sõmde Wẽnna yãk bãmb n kiiri kõgo toor-toor n bas yaa tɩ tãag taab n sõng Wẽnnaam dĩnã, inchallah. Wa sukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.